мына нені қосып қойып неған кәдімгі жаңа сіз айттыңыз ғой, мылтық атуды қоя алмаймын деп. Мылтық атуды доғару керек. Бұл енді менің өз басымда да болды. Бір рет қана мылтық аттым, бір қырғауылды, содан кейін өзім біртүрлі ыңғайсыздандым да анау. Ана қырғауыл өзі емес құлап қалды. Қалай? Атымын бірден құлап қалды, ерте емес деді. Сосын содан кейін мен ойладым, осында бір не мылтық үйде бір емес, екі үш мылтық болды. Иә. Содан кейін қойдым мен ана атуды. Мен бір қоян аулағаным бар арасында айтып не ба? Бір аяныш сезім кірді ме, сондай бір нәрсе болды да. Енді бұл жаңағы мына аңға